pē ki ai. Ne ʻita e kau ako ʻo kapusi ke mamaʻo. Kae tala ʻe Sīsū ke ʻunu ʻa mai. Ki kāinga, ko e meʻa ʻe fanauʻi ʻa e kakai kotoa pē ko e angahala. Pea mo e folofola mai hotau Fakamoʻui ko Kalaisi ʻo pehē, ʻe ʻikai lava ke hū ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ʻi he vai pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia kuo u ʻekinaki atu ke tau hū ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki, ke ne ʻofa ʻoange ki he taʻahine ni ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke tupu mo ia, ke papitaiso ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻikai ʻi he vai pē, pea ke fakahū ia ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Mou fanongo ki he meʻa ʻoku tala ʻe he Kosipeli naʻe tohi ʻe Maʻake. Naʻa nau ʻomi kia Kalaisi ha tamaiki iiki, koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu. Kamata lolomi ʻe he kau ako ʻa e kakai naʻe ʻomi ʻa kinautolu. Ka ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū naʻa ne tuputāmaki, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku pē ʻa e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au. ʻOua ʻe taʻofi kinautolu, he ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko ia ʻe ʻikai te ne tali ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha tamasiʻi, ʻe ʻikai ʻaupito hū ia ki ai. Pea ne hapai ʻa e kau tamaiki, ʻo ne ʻai hono nima kiate kinautolu, ʻo ne fuʻu tāpuekina. Kāinga, ʻoku mou fanongo ʻi he ngaahi kupuʻi Kosipeli ko eni, ʻa e ngaahi foʻi lea ʻa hotau Fakamoʻui ko Kalaisi. Tokua naʻa ne fekau ke ʻomi ʻa e fānau kiate ia. Naʻa ne valoki ʻa kinautolu naʻe fie taʻofi. Naʻa ne ʻekinaki ʻa e kakai kotoa pē ke hoko ʻo hangē ko ha tamaiki. ʻOku mou vakai foki ki he fisikituʻa ʻene ʻofa kiate kinautolu, he naʻa ne hapai kinautolu ʻo ne hili hono nima ki ai, ʻo ne fuʻu tāpuekina. Ko ia ʻoua naʻa ʻi ai ha tālaʻa, ka mou mātuʻaki tui ʻoku ne finangalo ke maʻu ʻa e taʻahine ni, ke hapai ia ʻaki ʻa e ʻaloʻofa, ke ʻange kiate ia ʻa e moʻui taʻengata mo fakakau ki hono puleʻanga. Ko ia ʻi he mahino pehē ʻa e ʻofa ʻa ʻetau Tamai Fakalangi ki he taʻahine ni, pea mo ʻene finangalo lelei ki he ngāue ʻoku tau fai ni, ʻa e ʻomi ʻa e taʻahine ni ki he papitaiso kuo ne tuʻutuʻuni. Ko ia ke tau hū kiate ia ʻo fai ʻetau fakafetaʻi. ʻE ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻoku mau fakafetaʻi atu hoʻo ʻofa, mo ui kimautolu ke ʻilo ki hoʻo kelesi, mo e tui ki he ʻAfiona. Fakalahi ʻemau ʻilo ko ia, pea poupou maʻu ai pē ʻemau tui, ke ke foaki foki ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he taʻahine ni, ke ne fanauʻi foʻou ai ʻo hoko ko e ʻea ʻo e fakamoʻui. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, ʻa ia ʻoku na ʻafio ai pē mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo pule ʻi he taimi ni, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki ko e ʻOtua taʻengata, ʻa e ʻAfiona naʻa ke ʻofa fakahaofi ʻa Noa mo hono fāmili ʻi he lōmaki, pea naʻa ke tataki ho kakai ko haʻa ʻIsileli ʻi he loto Tahi Kulokula, ʻo ke fakatātā ʻaki ki hoʻo papitaiso. Pea naʻa ke fakatapu vai ki he sākalamēniti ko ia ʻi he papitaiso ho ʻAlo pele ko Sīsū ʻi he vaitafe ko Sioatani. ʻOku mau kole ʻi he ʻaloʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona ke ke ʻafio mai ʻi he taʻahine ni, ʻo fufulu ia mo fakatapui ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke ne hao mei he houhau, pea hū ki he ʻaʻake ko e siasi ʻo Kalaisi. Pehē ʻene ʻi ai, ke ne tuʻu maʻu ai pē ʻi he tui mo e fiefia, ai pē ʻi he ʻamanaki mo e aka mamaʻo ʻi he ʻofa, ʻo ne ʻasi pehē atu ʻi he ngaahi peau ʻo ʻeni maama fakamamahi, kae faifai pea ne hokosi ʻa e fonua ʻo e moʻui taʻengata, ʻo pule ai mo e ʻAfiona, ʻo lauikuonga, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻEiki ko e ʻOtua ʻoku ʻafio maʻu ai pē, ko ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi naʻa ne huaʻi mei siʻono vakavaka ʻa e vai mo e taʻataʻa fakatouʻosi, ʻo ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau ako ke nau ʻalu ʻo fakaului ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, ʻo papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa mai, ʻEiki, ki he ngaahi hū ʻa e fakataha ni, ʻo tuku ki he taʻahine ni ʻoku fai ke papitaiso, ke ne maʻu ʻamui hono ʻosi ʻo hoʻo kelesi, pea ke faifai pea ke ʻiloa ia ʻoku ne tutuʻu mo hoʻo fānau tōnunga mo fili, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole atu ki he siasi ke mou fakamolemole muʻa. Ka mou meʻa hake ki ʻolunga, pea tali fakaʻēmeni mai ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni ʻoku tau fakaʻamu ke ʻinasi ai ʻa e taʻahine. ʻEiki ʻaloʻofa, tuku mai ke tanu ʻa e ʻĀtama motuʻa ʻi he taʻahine ni, kae fokotuʻu ʻa e tangata foʻou. Tuku mai ke mate ai ʻa e ngaahi holi kovi ʻa e kakano, kae moʻui mo tupu ʻa e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Tuku mai ke ne mafai ke ikuna ʻa e kakano mo e tēvolo mo māmani. Tuku mai ke teunga ʻaki ia ʻa e ngaahi anga fakalangi heni, pea ke fakapaleʻi ia ʻi he moʻui taʻengata. Mālō. Meʻa hifo. ʻAkanesi Mafi Lātū. ʻAkanesi Mafi Lātū. ʻOku ou papitaiso ʻa koe ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fakahū ʻa e taʻahine ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ke akonekina ia ʻi he ngaahi tōʻonga pea mo e tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane. ʻOku tau fakatauange ke ne hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻĒmeni. ʻAve eni ʻo tauhi maʻa e ʻEiki. ʻEiki ko e ʻOtua taʻemate, ko e tokoni ʻo ia fua pē ʻoku masiva, ko e langomi ʻo e kakai ʻoku hūfanga atu, ko e moʻuiʻanga ʻo e kau tui, pea ko e toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia. ʻOku mau langai atu koeʻuhi ko e taʻahine ni kuo ʻomi ki hoʻo papitaiso tapu, ke ne maʻu ʻamui ʻi loto ʻa e kelesi ʻoku fakatātā ʻaki. ʻEiki, ke tali kimautolu, hangē ko hoʻo talaʻofa ʻi ho ʻAlo pele ʻo pehē: Kole pea te mou maʻu, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. Ke foaki mai ʻe he ʻAfiona kiate kimautolu ʻoku kole ni, ke ʻilo mai ʻe kimautolu ʻoku kumi ni, ke toʻo ʻa e matapā kiate kimautolu ʻoku tukituki. Koeʻuhi ke maʻa ʻa e taʻahine ni ʻi he pālutuʻanga ʻo e fanauʻi foʻou, pea ʻi heʻene fakafoʻou ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne aʻusia e puleʻanga taʻengata ne talaʻofa ki ai ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ou fakamoʻoni he ʻaho ni, kuo papitaiso ʻa ʻAkanesi Mafi Lātū, ko e ʻofefine ʻo ʻo Paulo Lātū. Ko ʻene tamai ia mo ʻene faʻē, ko Losinaite Kulistina Lātū, naʻe fanauʻi ʻi Mitolomoa ʻi he ʻaho 12 Mē 2018, ʻo papitaiso ia ʻi he ʻaho 18 ʻo Siulai 2018, ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Nuʻusila ʻi Moʻungakihiloto, ko au ʻAtonaisa Siale, ʻo papitaiso ʻi he ʻaho 15 māhina 7 ʻo e 2018. Mālō ʻaupito. Fakamoʻoni ia kuo fai, ʻi he papitaiso ko eni. Mālō ʻaupito. Ko ʻene tohi fakamoʻoni. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 404 ʻo e himi. 404 ʻo e himi, ke mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE Laumālie, meʻa mai ʻa e kau kiate au. Tali ʻa e feinga ni, ʻa e ʻosi laʻi au maʻa. Kāpui hoku ʻatamai ʻo ngaohi hao fale ai.